Big up Crosses TV. Crosses TV, big up yuh bloodclaat self, Crosses TV. It's like eat all of it. Look fi yuh while ago and get mi. Wait now, mi look fi yuh while ago and get mi song come to mind. Jam? Yuh want mi to go back to sleep? Jah boy. Yuh, mi look fi yuh while ago and get mi song come to mind. What come to yuh mind? Yuh dirty clothes dem? Crosses TV, yuh seh yuh in job? Yuh nuh answer. No, 'cause we just speak alien language. Yuh know which old time Christian song come to mi mind when mi look pon yuh? The old time Christian song weh seh, "Though my ship may be rocking." Big up bloodclaat Crosses TV straight. Yeah. Crosses TV, big up bloodclaat we. Hey, Crosses, yuh haffi go watch all yuh video dem with the child. Mi love, 'cause mi realize so when yuh post the thing with the child with yuh father. Boy. But I ask yuh, talk truth. The child name Rico, the child name Rico, lean back inna him house like she want a man fi come fuck her couch. Yuh deh? Karma always go tek him plastic bag juice. Always. Karma tek Karma go tek. And she know seh the boy, and she know seh the boy go left him, the boy a send different text and batty word picture to other bloodclaat batty man. So she know what a clock a bloodclaat strike, my dear. Him put out the batty boy into America for himself, for him own. Crosses TV. Yeah, get mi, get mi see part time a while. Who yuh a talk about? Kiki, bad to bad. Go watch it myself. No, Kiki, go fire fi dem seh. Well, let mi turn it round here so. Hold on, let mi turn it round here so. Kiki, dem seh Kiki. I mek yuh wanna watch it. I mean, why? Yeah. I mean, I understand why yuh want bloodclaat. Are yuh little bit actual? In the eye of the storm to bloodclaat. Yuh know, so hopeless when look. We just realize yuh so hopeless look to bloodclaat. Like this? Watch ya. Like this? Hold on, dem put this on the loudspeaker so the gyal dem can hear more. The whole nation fi hear no bloodclaat. The pussy going. Big up my bottom. Put this here so and turn it up loud for the crowd here. I want you to connect. Big up Crosses TV. If yuh connect it to the bloodclaat speaker, hold on. Much loud like a Bob Marley funeral. Oh, oh God! Pussy good again. One more bloodclaat time. Mi gyal dem hate mi. Big up Crosses TV. Crosses TV, I reach, yes. Him. But mi realize seh mi still want him close to mi weh mi can cook fi him. Mi can do the things dem because it's not like, I remember one Christmas, mi deh deh, mi deh deh, and mi cook and thing, and, yuh know, him come round and mi seh to him seh, him a fatigue mi bout sex, and mi seh to him seh, mi nuh have no time fi that or whatever and thing, which mi nah come out to him and tell him seh, well, yuh know, mi never be the bigger person fi talk to him, fi tell him seh, yuh know seh, from such and such mi go a court and whatever and thing deh is like, well, no, because, hear wah, why mi never did a be clear with him. I think the fact seh him did a gi mi money, and the money did still nice mi, even though whatever, whatever, and thing, mi go find out, get the perk dem and so, and so. For sure, yuh know, sometimes we too greedy, and sometimes a lot of material things will lead us astray. Listen. And mi remember mi click the Facebook Live, 'cause dem time deh Facebook a do it. And so mi click the Facebook Live, and when mi click the Facebook Live, mi seh, him deh deh and him deh deh. A fatigue mi with him foot. And mi a seh, yuh see wah mi a tell yuh bout yuhself? When yuh come a fatigue mi for and whatever and whatever and thing. And so, just build no man. Out of the blues, mi hear the bredda seh, tell the people dem seh yuh gi mi AIDS. God Almighty. Embrace a hurt mi now. Yes, so when him seh that, mi stuck, mi pause, because mi a seh mi cyaan believe seh him seh that out of him mouth. So, hold on, Jada, yuh want my yard now? Just, Crosses TV, hold on, man. Come from mi and dem, memba now, how batty man stay, dem judgmental, and yuh know, who did fi screen grab it, who did fi run wid it, dem run wid it and dem share it up and whatever and ting. Yuh supposed share a food. And mi a tell yuh seh dat video go viral. If some a unu know mi, woulda know dat video deh and ting. Dat video actually go viral, and di viral, when di video go viral, mi a tell yuh seh dat motivate mi so much fi go do nursing. Dat is how mi did so much shit out of her mouth. You can't know there's a lot of shit on the side of her mouth that she did a nursing job and something. Suck your mother. Come left Germany, come America, never go a di people dem school weh mi did fi start within 3 days before mi come America. Mi a sure yuh know. Fuck dat bitch. God, I know. God. And mi a tell yuh seh, di hungry bloodclaat, that's why walk and drive how much miles and bloodclaat house fi go find people, man. Suck wid batty boy, walk and lick out batty fat, stinking, sour mouth gyal. Hey, pussy, right there. Mi nah argue wid di dirty gyal, and mi know seh anywhere mi see yuh, mi a go fight yuh and lick yuh inna yuh face. And mi nah ask yuh, pussy, mi a go buss yuh face, pussy. Because batty boy, yuh come and call mi name and yuh come and come tell people how yuh fuck mi and buy mi plenty. That's why Kiki run yuh fi di bloodclaat. I'm glad Kiki class yuh run yuh fi bloodclaat. Go suck yuh mother. Call Glamorous a while ago and disrespect Glamorous. Dis likkle batty boy. She gonna be some bloodclaat big pussy mama. I'm only pussy bloodclaat. Glamorous, hang down batty boy. You can't suck your mother, Ronnie. Suck your mother. Go argue people, eh? If yuh fuck Jav buy him plane ticket, yuh can't fuck and buy one bloodclaat decent from batty boy. What mi seh, man, yuh see dat mi a throw up my rum, 'cause mi a go rum up her bloodclaat. See dem a full up my glass a rum, mi a go rum her up. Dirty gyal. Crosses TV, di part weh di boy admit to it, crop it out and send it come gi mi. And yeah, I mean, dat a even help mi inna court too fi next month. Mi da love dat. Send it come, send it come gi him, gyal. Di batty man a come again. Yuh come again wid di phone a go. Mi see if mi fix di phone now. A unu batty man unstable inna bloodclaat and waan come argue and toss up di argument wid people. Come, batty man. Wet rat. Suck good gyal. Suck good gyal. She come again. Big pussy gyal. When yuh ever fuck mi and buy mi plane ticket? Fuck pussy gyal. If yuh nuh mind di bloodclaat, well, yuh talk, yuh talk. Up yuhself fi ask. If yuh talk, yuh talk. If yuh feel like yuh waan stop talk, we stop talk fi listen. If we feel like we waan stop talk fi listen, we stop talk. We stop talk and diss yuh dirty gyal. Yuh too bloodclaat. Yuh green a bumbo. Yuh smell like a gun. Batty boy. Yuh smell like a period. Move yuh thinking wetty mouth bloodclaat. Go suck yuh mama. Suck yuh gyal. Yuh think like dog shit. Mi nah go shout, mi nah go talk. Talk dog shit, talk. Talk, suck yuh, talk. Talk nuh dog shit. We a give yuh time fi talk dog shit. Yuh don't need to call nobody no dog shit. Dog shit. Talk, drunk, talk. Fuck yuh. Memba yuh seh yuh claim fi seh mi nuh fuck yuh. So like how mi nuh fuck yuh, over mi reach a mi yard, I'm going on my next phone. And I have all of the receipt and I'm gonna post them. Yes, yuh nuh post yuh receipt dem, Ronnie. Ronnie, post yuh receipt dem, Ronnie. Hello, batty man. All the bloodclaat, all the bloodclaat receipt dem with the bloodclaat come with a false bloodclaat receipt. No receipt don't make no bloodclaat sense. The receipt dem when it come with, no make no bloodclaat sense. No receipt dem no bloodclaat match up. Yeah, you and your receipt dem no make no bloodclaat match up. I use the receipt and go build a body. Go use the receipt and build a face and go build a body. Come on, come on. Come on for this. Come on, come back here, bloodclaat. Look, fi go suck yuh mother. But yuh have receipt. Yuh want gyal fi watch yuh life, yuh seh yuh have receipt. Go ahead with receipt. Yuh want gyal fi watch yuh and seh, oh, yuh have receipt with John. Yuh have a receipt. Eat out yuh mama. Yuh see when batty spoil to bloodclaat and can't use. Seh, Ronnie, all yuh a go talk and tek things, yuh a go talk, seh, show the receipt dem, money, show, seh, show people dem seh yuh half a money fi fuck mi. And half a money fi nyam out batty and so. And mi tell yuh seh, yeah, give mi the money and cash at mi every time yuh seh yuh can't cash at mi. Like yuh can't class, yuh can't class Glamorous. Yeah. Glamorous don't live under no batty boy. I'm tell yuh something. Yeah. No, when I get my bloodclaat watch mi a daytime, or bloodclaat peep pon mi a daytime, don't live under no batty boy. So yuh can't class none a dem. And no batty man nah feed dem. So yuh can't class none a dem pon mi life, dirty boy. Rotten batty bloodclaat boy. Boy with the bloodclaat tomb inna him batty hole. The boy with one bloodclaat batty waan go inna coffin. Yuh can't class no gyal pon my life, idiot. Mi nah argue wid big pussy, Ronnie. Go one side. Yuh think nuh bloodclaat. Ronnie, inna real life, yuh a one gyal mi nah go argue wid pon di internet. A straight face to face we haffi go have a discussion. And anything yuh waan do after mi, yuh meet face to face, yuh do dat. Cause mi nah ask yuh pussy. Mi nah ask yuh. Mi a go mek foreign keep nuh bloodclaat wid bloodclaat yuh. Yuh too bright. Mi a go mek New York keep wid yuh dirty bloodclaat crosses bloodclaat batty bwoy. If yuh feel like yuh can't call my bloodclaat for the system. Eh? Wait nuh, Kiki. Wait nuh. But if yuh cross man this, I know battyman nah feed dem. Wait nuh, mi a go give it to her. Wait nuh. She go work every day. Mi better go post all her receipt and send dem. Yuh can't feed her. Control and Baga Baga TV and all a di bloodclaat site dem. I mek dem put, and then again, yuh nuh want bloodclaat. And then again, unu like a bloodclaat. Unu strong like a bloodclaat spring chicken. For the site dem, and dem look Alright, yes. Strong like a bloodclaat pan bullfrog dem. Suck wid gyal. Pon yuh mother and chop through yuh father batty rim. Weh Dolly deh? Nobody nah read dat weh yuh send mi deh. Mi nah read it. Yuh mother. Big pussy bwoy. Cause mi nuh like read. Dem seh back a class nuh subject, mi never go a no school. Yeah, mi never hear when di bell ring a bloodclaat. Mi nuh know what it is like fi hear when di bell ring. Yeah. Mi never go a no school. So nobody nuh have time fi read fi yuh bloodclaat epilogue. Go eat out yuh mother and chop through yuh father batty rim, as mi bloodclaat seh. Yeah. And piss mi lock up nobody. Batty bwoy. Hold on deh, Kiki. Yuh can't lock up nobody. Mi nuh know why yuh reading things, sir. Why yuh reading things? Hold on deh. Yuh can't lock up nobody. Cause remember, yuh walk and scam scam inna yuh apartment at di same time weh yuh done, mi love try bust yuh secret and try give mi information bout yuh. So if a police, a police, cause one thing mi haffi tell yuh seh, dirty gyal, yuh more inna more problem than bloodclaat mi. So anything yuh haffi seh, and big pussy gyal, like how yuh a talk bout lock up, come, come bloodclaat, come face mi now, Ronnie, Ronnie. Since yuh a talk bout, since yuh a talk bout bloodclaat, hold on deh, hold on deh, Kiki. Yuh know what mi nuh like? When big fat heavy child weh can't bloodclaat fight one bloodclaat argument wid people. When yuh big and fat and yuh know yuh can't even run good. Yuh can't even sight and dat. Behave yuhself, nuh dirty fat bwoy. Hush puppy, weh yuh gweh? Bruno, gweh nuh. No bone, no bloodclaat, dem nuh come over yah fah, man. So dem go over deh go bring her down. Anyway, mi see pon Dolly live, mi a bring him down. So Dolly live. Mi can't take this. Mi can't take this, man. Mi can't bother. So what is So? Man, she's a man, she doesn't work. She remember seh she want man fi fuck her. Daddy, don't not entertain a suck pussy gyal up on yuh life. Tell a big pussy gyal fi come face mi. Tell a suck pussy gyal fi come face mi inna real life. Tell a suck pussy gyal fi come face mi inna real life so we can get it done. Dirty gyal, go suck out yuh mother, big pussy Ronnie. Ronnie, if yuh know yuh live fi come here yard right now, come fight for dirty gyal. Go suck yuh mother. Yuh a bad gyal, yuh a dirty gyal, go suck yuh mother. Yuh bad, yuh bad, yuh bad, big pussy gyal, dirty gyal. Bitch, bitch, nuh argue wid dat, a fat gyal, lick up yuh bloodclaat. Yeah, out yuh dirty bloodclaat, go suck yuh mother. That's how I lock up our police. Make sure yuh bloodclaat, yuh always ready, dirty gyal. Daddy, daddy, I want you to say to you, daddy, I want you never to come off yuh life. Let me tell yuh seh, let me tell yuh seh, daddy, daddy, I want you never to come off yuh life and go back to life. We have a ton of bloodclaat, yeah, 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 dirty. You know what, I'm dirty, right? Trying to keep on a call people for one, daddy. I'm telling people, I'm telling people that he's supposed to be a Bible. Is that fucking right? No, that's all right. So, I'm gonna explain myself. I'm gonna come off of your audience back. Daddy, daddy, it's all set. Ah, well, I got it. Daddy, hold on, let me talk, 'cause I'm not staying on the line. Hold on, Ronnie, Ronnie, wait there. Wait, one at a time, I'm gonna add back one after you. Yeah. Daddy, I'm an expert. He kept on going to people, Sexy Glamorous as witness, and I think you was on the call. I remember I said this to you long time ago. Didn't I call you and ask you about this? No, but mi deh pon di live fi sure when Glamorous seh. And he kept calling people. People, but Kept calling people and telling people him fuck me and buy mi plane ticket. This nigga never buy mi a plane ticket yet. But yuh know, if him buy mi a plane ticket, tell him seh show him receipt weh plane ticket weh him buy mi fi go Jamaica. Since him a talk bout receipt, and if him fuck mi, tell him seh tell mi how mi bloodclaat pussy look if him fuck mi, 'cause him walk and fuck everybody. 'Cause dem like talk seh dem fuck people and buy people things. One, God, I'm so sick and tired of people that take life from mi batty now. Mi tired of it. Mi tired of it. So, Dolly, mi nuh like that. And mi nuh respect that. So if yuh friend a go talk, tell her stop call mi bloodclaat dem, 'cause Ronnie, mi swear to bloodclaat, God, mi a go lick up yuh bloodclaat in a hurry. All right. Hey, baby. Yeah, man. Ronnie come clear talk now. Oh my. Ronnie come explain now in certain terms. Can I try one cross this dirty bloodclaat, try? See argument she a look. Hey, see argument she a look. Yuh know, Kiki, I know, mi a go fight Ronnie, yuh know. I don't care none of, mi a go fight Ronnie. You see argument fi look. Argument fi look. He want him name fi call. She feel like she want a bout section. Up to now, I don't hear nobody seh, yuh know yuh wrong fi a walk and a tell a bout that section of that. Girl, this girl a walk and a tell fucking lie pon mi, and mi don't like dem stuff deh. And it coulda be anyone that unu, 19 people dem, if unu So mi nuh like that man a walk and a tell lie pon unu pussy seh dem man fuck. When dem fix mi class dem. Walk and a tell lie seh dem fuck.